Мықәтәи абжьаратә школ аҟны ахыб аԥсахра аҭахижьҭеи акыр шықәса ҵуан. Иара акырџьара ақәа ахькылсуаз иахҟьаны ибжьысуан адашьма, аԥенџьырқәа, ашәқәа. Иазгәаҭатәуп уажәы аҵаҩцәа аҵара ахьырҵо ахыбра ашкол ишазкымыз. Иара Асовет Еидгыла аамҭазы иргылан ақыҭа ахадара ахыбра аҳасабала, аха 2003 шықәсазы Мықәтәи ашкол еилаҳаит. Убасҟан ауп ианырыӡба аҵара апроцесс арахь ииаргарц. Уажәазы араҟа аҵара рҵоит 60-ҩык аҵаҩцәа. Ашкол ахыбра иагу иабзоу маҷым, аха ихадаратәқәоу иреиуан ахыб аԥсахра. Аԥыза-министр Александр Анқәаб идҵала ашкол ахыб акапиталтә ремонт азуразы аусурақәа цоит. Уажәы аԥыза-министр иара ихаҭа ишәыгу ишәыбзоу ҳәа ателефонла дҳацәажәеит, иахьӡузеи, иҳаиҭеит агәыӷрагьы, дышҳацхраауала. Убри ҳаацәажәаны ҳаалгаанӡа ауаа ишьҭхьан, нас ашәага-загақәа усгьы уа ишьҭыхны ирыман, иаразнакала иалагеит ахыбра. Аус руеит ибзианы, икәаԥӡа, амаҭәахә анроу, урҭ аҷкәынцәа абри иҟоу ашора усгьы ижәбоит, абра ахыб иқәуп, аус бзианы ируеит. Даараӡа иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, аус зуагьы, иахьӡузеи, абри аҩыза аҭагылазаашьа ҳазҭаз зегьы раԥхьа инаргыланы, аԥыза-министр иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит аколлектив ахьӡала, аҭаацәа рыхьӡала, ақыҭауаа рыхьӡала. Аусурақәа рымҩаԥысшьа азҿлымҳара арҭоит араион анапхгара. Ашкол даҭааит араион ахада актәи ихаҭыԥуаҩ Артемон Габилаиа. Иара иазгәеиҭеит ахыб анырыԥсахлак анаҩс ашкол ахаҿра аиӷьтәразы аусурақәа мҩаԥыргараны ишыҟоу. Иара арҵаҩцәагьы аҳәара ҟарҵеит, нас, маҷк, иара адәахьтәи ахаҿра аԥсахра азы, нас, ауаҩы ила аниааиуа, нас, ԥсыхәа ахьынӡамоу уигьы ҳарҽеиуеит. Тамшьтәи ашкол уи ирҽеиуп, ахыбгьы ишәуп ҿыц, иара адәахьтәи агангьы, егьырҭ ашколқәа рҟынгьы убас еиԥш. Иазгәаҭатәуп ашкол ашҭаҿы ишыҟоу аибашьра ҟалаанӡа идыргылахьаз, аха ахархәарахь ирырымҭацыз аклубгьы. Иара хыбӡам, 30 шықәса раахыс ақәа асуеит, убри аҟынтә еилаҳар алшоит. Ашәқәеи аԥенџьырқәеи зҿам ахыбра ахәыҷқәа ҩналоит. Машәыр ҟамларц азыҳәан иара рбганы ақәгара азҵаара иҵарны иқәгылоуп. Иара ашкол иавагылоу ахыбрагьы, нас, даара ашәарҭара иҭагылоуп, нас, изныкымкәа, ҩынтәымкәа дара арҵаҩцәагьы аҳәара ҟарҵахьеит, нас, џьара алшарақәак ԥшааны иқәгамзар ада ԥсыхәа амаӡам, нас, машәыр ҟалаанӡа ахәыҷқәа, нас, машәыр рмыхьырц азыҳәан абри ахыбра игылоу, нас, имырбгар ада ԥсыхәа амаӡам, абригьы хара имгакәа, нас, аҭыԥ иқәҵахоит ҳәа ус еиԥш агәаанагара ҳамоуп. Ашкол анапхгара изларҳәаз ала, аусзуҩцәа еиҵазырхо ҳәа акагь рымам, иахәҭоу амаҭәахәқәа рыла еиқәыршәоуп. Ахыб рыԥсахуеит етап-етапла, мышкы иахьақәырхуа адырҩаҽны ирхыбуеит. Амш цәгьақәа раан аклассқәа аԥхасҭа рмоурц азы. Амшқәа бзиан ицар, ашкол ахыб рыԥсахраны иҟоуп аҵара шықәс иалагаанӡа. Алиас Корсаиа, Џьабир Амшуков, Аԥсуа телехәаԥшра.